Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèní rá tiqkvt tashvlv́m Gvray svng mòngkà ciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 46 ciq kèní 50 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushvlv́m wàí. Vsvng loqsoqrì svng ang shini kà shǿn mv̄nshì ke, angmè nvng angnv̄mrì nø ang svng kàtv́ngshì mvyǿ nø vngám lvp yv́ng ripme. Wekvt ang svng tiq gǿí ku nvmè nvng nvnv̄m pèla nø nà svng kàtv́ngshì mvyǿ nø vngám lvp yv́ng ripme a lòe. Angí vtà ngò nø ngà vmè nø kagǿ íe, ngà vnv̄mrì gø kagǿ maq íe a lò dá ngí, ang koqcv́nrì kaq ang warí tvnuò sórí èyv̀ngnøng ngà vmè nvng ngà vnv̄mrì muqlàng taqlapmø v̄l pè, ngà vpè ang nøt cv́n døngrì nø ngà vnv̄m pè, ngà vnv̄m mè nvng vmè éngange a lòe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m vdv̀m taq Gvray yv́ng kèní mòngzvròng laq tuq daq.